ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والكرامات. اللهم يا مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أما بعد. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل. Nabi bersabda, barang siapa melaksanakan salat Isya berjamaah, فكأنما قام نصف الليل, maka seakan-akan dia telah mendirikan seperdua malam. Seakan-akan dia telah berjaga bangun seperdua malam untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن صلى الصبح في جماعة, dan siapa yang melaksanakan salat subuh secara berjamaah, فكأنما صلى الليل كله, maka seakan-akan dia telah melaksanakan salat seluruh malam. Seakan-akan dia telah melaksanakan salat seluruh malam. Ureuëng nyang melaksanakan salat subuh secara berjamaah, maka pahala yang diberikan oleh Allah seakan-akan ban peunoh malam talaksanakan salat, dipeugah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua mandum-mandum sembahyang nyang geutanyoe kerjakan, bandum-bandum sembahyang nyoe dihadiri oleh malaikat-malaikat Allah. Salat zuhur dihadiri oleh malaikat Allah, salat asar dihadiri oleh malaikat, salat maghrib, salat isya, salat subuh, dan bandum-bandum salat nyang laén, baik salat sunat ataupun salat wajib. Pakon dihadiri oleh malaikat? وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Sesungguhnya atas kamu ada malaikat-malaikat hafidin, malaikat-malaikat hafazah, kiraman katibin, malaikat yang mulia yang tugasnya pencatat, ya'lamuna ma taf'alun, malaikat itu mengetahui apa yang kamu kerjakan. Akan tetapi, sembahyang yang paling ramé dihadiri oleh malaikat, yaitu sembahyang subuh dan sembahyang asar. Pakon sembahyang subuh dan sembahyang asar yang paling ramé dihadiri oleh malaikat? Karena dua watée nyoe, yaitu watée pergantian. Watée suboh, watée pergantian malaikat malam dengan malaikat uroe. Maka treun malaikat uroe neugantoe tugas malaikat malam. Waktu asar, pergantian tugas malaikat hari treun malaikat malam. Yata'aqabuna fikum malaikatum bil laili wan nahar, saling berganti-gantilah di antara kamu, saling berganti-gantilah pada kamu malaikat malam dan malaikat hari, yajtami'una, mereka saling berhimpun, berkumpul mereka, fi salatil asri wa salatis subhi, berhimpun mereka pada salat subuh dan berhimpun mereka pada salat asar. Maka karenanya, masa salat yang paling ramai dihadiri oleh malaikat yaitu subuh. Karena waktu subuh berkumpulnya neupeugah lé Nabi, malaikat yang tugas malam neugantoe lé malaikat yang tugas uroe, maka meusapat bak watée suboh. Alian bak watée asar berkumpul malaikat yang turun untuk tugas malam neugantoe malaikat yang tugas uroe. Nyoe teungku-teungku yang dirahmati Allah. Lahu mu'aqibatum min baini aidihim wa min khalfihim yahfazunahu min amrillah. Allah berfirman, untuk tiap-tiap manusia ada malaikat mu'aqibat. Malaikat-malaikat yang digilirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, min baini aidihim wa min khalfihim, yang malaikat itu di antara mereka, di antara depan dan belakang mereka. Yahfazunahu min amrillah, mereka menjaga manusia itu perintah daripada Allah. Allah nyang yue jaga tanyoe. Keumuliaan bagi tanyoe. Neukirém oleh Allah malaikat untuk jaga malam. Neukirém oleh Allah malaikat untuk jaga uroe. Teungku-teungku kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di naleueng nikmat Allah nyang ka geutanyoe rasa, ketika malam dit na harga nafah nyang geutanyoe peuteubiet. Kemudian, dit na harga nikmat Allah, detak jantung tanyoe nyang berdecak ketika malam, aliran darah di dalam badan tanyoe, baik hari ataupun malam. Ketika tanyoe beristirahat ketika malam, Allah neupeuteungeut tanyoe, kemudian dari kelelahan ketika hari, ketika tanyoe bangun daripada tidur, maka kembali lom tenaga tanyoe, nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ketika tanyoe bangun daripada tidur waktu subuh, ucapan pertama yang keluar daripada mulut orang yang beriman, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Segala puji bagi Allah. Kekuatan lôn ka neukeumbalikan lom, ya Allah. Kemudian bunoe lôn beberapa padit-padit jum neupeuudeb, neupeuteungeut lé Droen, ya Allah. Kemudian ka neupugoe lom lé Droen, ya Allah, nikmat-nikmat nyang ka neubi lé Droen oleh Allah. Dit na nikmat nyang ka neubi oleh Allah kepada tanyoe. Peu kheueh na geuyue oleh Allah bak tanyoe untuk menghitungnya? Allah hana geuyue bak tanyoe untuk tahitong nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Pakon? "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika kamu ingin menghitung nikmat Allah, la tuhsuha, niscaya kamu tidak mampu menghitungnya. Allah hana geuyue bak tanyoe untuk tahitong nikmat Allah, karena geuteupeue oleh Allah hana mampu tanyoe untuk menghitung nikmat Allah, namun yang geutuntut kepada tanyoe yaitu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur dengan lidah, membaca alhamdulillah, bersyukur dengan até istiqamah, tetap até tanyoe ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur tanyoe dengan anggota, yaitu misalnya geutanyoe dengan melaksanakan salat, tatempatkan anggota tanyoe bak tempat yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tanyoe beungoh nyang mulia nyoe, nikmat Allah kepada tanyoe ka geupugoe oleh Allah tanyoe tepat pada waktu untuk melaksanakan ibadat kepada Allah. Hana mandum-mandum hamba Allah bak beungoh nyoe ataupun beungoh nyang laén nyang neubi oleh Allah nikmat sebagaimana nyang ka geubi nikmat kepada tanyoe poh 6 lewat 5. Dit na le hamba-hamba Allah nyang gohlom beudôh, kadang barô beudôh poh 8, kadang barô beudôh poh 9, kadang barô beudôh eunteuk ketika matahari telah keluar. Sesudah habis waktu subuh, Nabi mengatakan, "Man nama wa lam yusalli, bala syaitanu fi udhunaihi." "Man nama wa lam yusalli," siapa yang tidur, wa lam yusalli, dia tidak mengerjakan salat, nama syaitanu fi udhunaihi, niscaya kencinglah syaitan dalam dua telinganya. Ditoh iek syaitan lam dua geulinyueng. Alarm ka lheueh tapakèk, kemudian teuliyo-teuliyo tanyoe teudeungar azan, tanyoe hana beudôh. Maka sangat gembira oleh syaitan. Dua telinga kita dijadikan sebagai WC untuk syaitan, tempat berkencingnya syaitan, neupeugah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe tajak lam WC mantong geuyue baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is." Ya Allah, lôn meulindong bak Droeneuh, ya Allah, daripada syaitan agam dan syaitan inong. Alangkah menyedihkan telinga tanyoe dijadikan WC oleh syaitan. Teubeungoh peunoh iek syaitan dalam geulinyueng, maka hana hireuen andai kata peutunyok, andai kata keubeunaran han itamong dalam geulinyueng. Diplè dalam geulinyueng keubeunaran, dipeutamong rot geulinyueng uneuen, maka han itamong. Dipeutamong rot geulinyueng wie, han itamong agama, han itamong keubeunaran. Pakon? Karena telah dipenuhi oleh kencing syaitan. Maka caranya, peugöt alarm bupah, poh 4.30, kemudian ketika alarm ka meusu, maka bangun. Bayangkan andai kata tanyoe hana tabangun, maka geulinyueng tanyoe peunoh deungon iek syaitan. Bala syaitanu fi udhunaihi. Sangat menjijikkan, teungku-teungku yang dirahmati Allah, andai kata geutanyoe takalon. Dan neupeugah pula, syaitan tertawa. Tertawa. Bahagia syaitan. Pakon? Karena na WC teumpat jih mengeluarkan kencingnya, tempat jih ditampung kencingnya. Teungku-teungku yang dirahmati Allah, tanyoe melaksanakan salat. Salat kon hanya sekedar bacaan-bacaan, ruku dan sujud, tetapi ada makna yang paling dalam daripada salat. Di antaranya ketika geutanyoe sujud. Ketika geutanyoe sujud, geutanyoe membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Jibril bertanya pada Nabi bertanya pada Jibril, "Apa hikmah subhana rabbiyal a'la wa bihamdih?" Jibril menjawab, Allah neupeugah, "Wahai Muhammad, ketika umatmu membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, dia meletakkan dahinya pada tempat, pada musalla, maka dosa-dosa ditanggungkan oleh Allah atas pundaknya. Ketika dia bangun, maka tidak sedikit pun dosa yang tinggal pada tubuhnya." Apa hikmahnya, Jibril? Ketika kami membaca subhana rabbiyal azimi, Jibril bertanya pada Allah, "Ya Rabbi, peue hikmah, ya Rabbi, subhana rabbiyal azimi?" Allah berfirman, "Wahai Jibril, sampaikan kepada kekasihku Muhammad, subhana rabbiyal azimi itu lebih berat timbangannya daripada arasy, lebih berat timbangannya daripada kursi, lebih berat timbangannya daripada langit dan bumi." Syukur di ateueh nikmat geubri keumampuan oleh Allah kepada tanyoe untuk menglafatkan zikir-zikir di dalam salat. Ketika tanyoe meletakkan dahi tanyoe bak tempat sujud, teungku-teungku yang dirahmati Allah, maka sangat tawadhu tanyoe kepada Allah, sangat rendah diri tanyoe kepada Allah. Dahi nyang dahi nyoe teumpat anggota mulia. Hana meusidroe ureuëng nyang jeuet péh dhoe tanyoe. Meunyoe punggong dijeuet péh, tapi dhoe han jeuet péh. Namun di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dahi ini setara dengan tapak kaki, ujong tapak kaki. Umirtu an asjuda li sab'ati a'dham. Aku diperintahkan untuk aku sujud bagi tujuh anggota. Pertama, atrafil qadamain, yaitu ujong-ujong aneuk aki, dua boh. Nyang keudua, rukbatain, dua tuot lôn, peuet. Liyadaini, dua jaroe lôn, nam. Jubhah, dho peuduek bak teumpat nyang santeut deungon gaki tanyoe untuk menunjukkan keureundahan tanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah sangat neubenci, Allah sangat neumarah keupada ureuëng nyang takabur. Leubeh baik ureuëng nyang malam hana jaga malam, kemudian pada waktu hari dia penuh menyesal, cukup tilah pakon uroe peukan beuklam hana jaga lôn untuk lôn ibadat, dibanding daripada ureuëng malam beuklam geumeujaga geuibadat keupada Allah, namun pada harinya akulah orang yang paling suci, akulah orang yang paling mulia, akulah ahli syurga, yang lain bukan ahli syurga. Lôn ureuëng paleng gleh, lôn ureuëng paleng hebat, lôn ureuëng paleng gét, leubeh gét teungeut malam, uroe meunyeusal, pakon beuklam lôn teungeut hana jaga, dibanding daripada malam melaksanakan ibadat kepada Allah, tapi ketika waktu hari akulah orang yang bersih, akulah orang yang suci, lôn ureuëng paleng hebat, lôn ureuëng paleng gleh, lôn ureuëng paleng mulia, nyang laén pané na. Ditimoh angkuh, ditimoh ujub di dalam até, teungku-teungku nyang dirahmati Allah. Han tamong syeuruga apabila na até keusombongan. Nyang ka na lam syeuruga geu-use oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geukheun lé Allah, "Ma yakunu laka an tatakabbara fiha." Tidak pantas untukmu kamu tetap di dalam syurga. "Fakhruj minha innaka minas saghirin." Keluar daripada syurga, karena engkau hina, yaitu iblis, karena na keusombongan di dalam até jih. Nyang ka na dalam syurga geu-use oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ma yakunu laka an tatakabbara fiha, fakhruj minha innaka minas saghirin." Apalagi nyang gohlom na di dalam syurga. "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqali dzarratin min kibrin." Tidak akan masuk syurga orang yang ada di dalam hatinya sebiji sawi kesombongan, keangkuhan, dan kesombongan. Maka neucom oleh Abu Hanifah. Abu Hanifah neucom sidroe aneuk miet kana dipeuingat gobnyan. Sidroe aneuk miet umu 7 tahun. Ketika aneuk miet nyoe isok silop kayée tergelincir rubah. Kheun Imam Hanafi, "Hai nyak, hati-hati nyak. Beugét gata sôk silop kayée nyan, rubah gata tergelincir, patah aki gata." Ijak icom jaroe Imam Hanafi, beliau memakai surban dan bajunya besar. "Wahai Imam Al-A'zam, Imam Agung, Abu Nu'man Imam Hanafi, nama droeneuh cukup terkenal, wahai Imam Hanafi. Surbanmu besar dan bajumu besar, tapi nyang paleng ulôn khawatirkan, bék droeneuh khawatir keupada lôn. Bék droeneuh yo neuh keupada lôn, tapi nyang ulôn khawatirkan keupada droeneuh, wahai Imam. Pakon neukhawatir keu lôn? Lôn takot droeneuh tergelincir deungon besar surbanmu. Lôn takot tergelincir deungon besar bajumu. Dan lôn takot tergelincir deungon namamu nyang masyhur, wahai Imam Hanafi. Andai kata aku tergelincir, maka paling-paling lôn patah aki lôn. Tapi andai kata tergelincir droeneuh, wahai Imam, maka naudzubillah, neuraka untukmu, droeneuh han tamong syeuruga." Geuwa aneuk manyak nyan geukeucup. "Teurimong gaséh nyak gata ka tapeuingat lôn. Memang nyoe saboh masalah, nama lôn masyhur, surban lôn rayeuk, 'azzimu a'mamakum,' karena beliau menyuruh kepada murid-muridnya, 'Besarkan surbanmu, besarkan bajumu.' Tapi nyoe jadi peluang untuk aku tergelincir. Teurimong gaséh, alhamdulillah gata ka tapeuingat lôn." Maka teungku-teungku yang dirahmati Allah, sujud tanyoe kepada Allah, Nyan sebagai simbol tanyoe untuk bertawadhu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selesai daripada salat subuh, khususnya subuh lah. Selesai daripada salat, geutanyoe membaca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aku mohon ampun pada Allah. Kiban lheueh taseumayang talakée ampun bak Allah, peue nyang salah tanyoe? Seakan-akan hana cocok. Karena semua dalam salat, baik takbir, membaca Fatihah, iftitah, ruku, i'tidal, sujud, sampai kepada salam, semuanya baik. Untuk apa geutanyoe membaca astaghfirullah, lôn lakée ampun bak Droeneuh ya Allah, peue salah tanyoe dalam salat? Kon salah, teungku-teungku nyang dirahmati Allah. Allah geupujoe dalam Al-Quran, "Wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana innaka, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir." Bak ujong surat Al-Baqarah. "Rabbana sami'na wa ata'na," kami dengar, "wa ata'na," dan kami taat kepadamu. Sesudah kami taat kepadamu, "ghufranaka," kami minta ampun kepadamu, ya Allah. Maka neukheun oleh ulama dianjurkan kepada tanyoe, kon hanya ketika tanyoe, naudzubillah, berzina, mencuri, zalim kepada orang lain, mengupat orang lain, geutanyoe membaca istighfar, namun sesudah taat kepada Allah, kita pun membaca istighfar. Assalamualaikum warahmatullah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Sesudah buka puasa, astaghfirullahalazim. Sesudah memberi zakat, astaghfirullahalazim. Sesudah melaksanakan haji, astaghfirullahalazim. Dan sesudah bersedekah, astaghfirullahalazim. Untuk peue? Nyoe keuh tawadhu pula tanyoe kepada Allah. Jangan kita menganggap diri tanyoe cukup gleh kah. Kadang dalam salat nyang geutanyoe kerjakan, misalnya geutanyoe melaksanakan salat subuh, maka kadang-kadang di dalam sembahyang geutanyoe peubuet, itamong ria paki, ditamong ingin dipujoe lé ureuëng paki. Ketika tanyoe tawoe haji, itamong ingin dipujoe lé ureuëng paki. Ketika tanyoe tabi zakeuet, bersedekah, ingin itamong dalam até tanyoe, nyoe mangat iteupeue lé ureuëng lôn ureuëng bersedekah. Ketika tanyoe melaksanakan puasa dan berbagai macam ibadat yang lain yang bisa ditamong penyakit-penyakit yang dapat merusakkan amal tanyoe, maka ini jangan anggap enteng. Astaghfirullahalazim, ya Allah. Andai kata ketika lôn seumayang bunoe na cacat, ya Allah, kadang na itamong ria bacut, ya Allah, takabur bacut, ya Allah, lôn lakée ampun bak Droeneuh, ya Allah. Andai kata ketika lôn jeuet seudeukah bunoe, ya Allah, kadang na ingin lôn mangat dipujoe, lôn lakée ampun bak Droeneuh, ya Allah. Dan meunan pula ibadat-ibadat nyang laén. Allah nyang yue tanyoe sesudah tanyoe melaksanakan ibadat. Astaghfirullahalazim. Adapun sesudah geutanyoe rasa nikmat Allah, alhamdulillah, tanyoe tateubiet dari WC. Tateubiet dari WC dianjurkan membaca alhamdulillahilladzi adzhaba anni wa afani. Segala puji bagi Allah. Pakon tateubiet lam WC tabaca pujoe kepada Allah? Nyoe pula kadang-kadang nikmat nyang ka lheueh geutanyoe rasa, mulai daripada makanan nyang geutanyoe pajoh, nikmat Allah. Kemudian geutanyoe mamoh geubri keukuatan oleh Allah untuk menghancurkan makanan. Geutanyoe ôt hana meutheun meubacut, kemudian trok lam pruet tanyoe digiléng oleh mah tanyoe, meumusu hana uluwa. Kemudian bak watée sakét geubri thée oleh Allah, sakét iek geubri thée lé Allah, maka hana teubiet bak keudée gob, tateumé jak WC, maka nyoe pula nikmat daripada Allah. Watée tatoh pula hana meutheun, andai kata meutheun ék tanyoe trok 3 uroe, nikmat daripada Allah, teubiet daripada WC, alhamdulillahilladzi adzhaba anni. Lheueh seumayang, astaghfirullahalazim. Lheueh nyan barô, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lagée ka geupimpin tanyoe lé Teungku Imum tiap-tiap suboh nyang keu lagée nyan. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Pertama lheueh salat, geutanyoe mengikrar, mengakui tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Hana mandum ureuëng nyang jeuet kheun tidak ada Tuhan kecuali Allah. Wa aktsaruhumul fasiqun. Kebanyakan daripada manusia fasik, kafir, zalim, tidak mau membaca la ilaha illallah, tidak mau mengatakan tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tanyoe lheueh taseumayang, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Lahul mulku, ubena kerajaan milik Allah. Ya Allah, hana sapeue na bak lôn, ya Allah. Beungoh phon ka tameungadu kepada Allah. Walahul hamdu, ubena keupujian ata Droeneuh, ya Allah. Yuhyi, Droeneuh nyang menghidupkan, ya Allah. Maka udeb lôn nyoe, ya Allah, kon udeb sebenarnya. Engkau yang hidup sebenarnya, tapi lôn nyoe neupeuudeb lé Droeneuh, ya Allah. Wa yumitu, Droeneuh nyang peumaté lôn, ya Allah. Maté lôn singoh kon maté keudroe, ya Allah. Tapi Droeneuh nyang peumaté, hanya Droeneuh nyang kekal. Kemudian dilanjut dengan subhanallah, walhamdulillah, kemudian Allahu Akbar. Hikmahna, diampunkan dosa walau kanat, sekalipun dosa itu misla zubadil bahri, sekalipun dosa itu semisil seumpama buwih di lautan, dit na le kuboh di laôt, amphon deungon subhanallah, walhamdulillah, kemudian Allahu Akbar. Kemudian sesudah daripada itu, imum geubaca doa, tanyoe tabaca amin, bék tapeulikot. Sombong. Ureuëng apabila imam membaca amin, maka makmum ilikot, padahai keuseumpatan na kon kareuna ureuëng sakét teubiet, kemudian kon kareuna mudarat that teubiet, kon kareuna hajat that teubiet, tapi duek ka hayeue that-that sidroe tanyoe han tatem baca amin. Majtama'a mala'un, tidak berkumpulnya satu golongan, kata Nabi. Fayad'u ba'duhum, salah satu mereka membaca doa. Wa yu'amminuhum sa'iruhum, adapun yang lain membaca amin. Rabbana atina fid dunya hasanah, geubaca lé Teungku Imum. Yang lain amin. Illa an ajabahumullah, kecuali doa mereka diperkenan oleh Allah. Kadang sidroe doa tanyoe han geuteurimong lé Allah. Maka kesempatan berjamaah ketika imam membaca amin, yaitu hendaknya makmum membaca amin. Ketika imam membaca doa, hendaknya makmum membaca amin, illa an ajabahumullah, kecuali doa mereka diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Nabi Harun, Nabi Musa membaca amin, membaca doa, "Ya Allah, hancurkan Fir'aun," dalam surat Hud, dalam surat Yunus ni. "Ya Allah, tenggelamkan, hapuskan harta Fir'aun, Haman dan bala tenteranya." Kemudian Nabi Harun ilikot, "Amin." Peue neupeugah lé Allah? "Qala qad ujibat da'watukuma." Sungguh telah diperkenankan doa kalian berdua. Kata Imam Jalaluddin Abdurrahman Jalaluddin As-Sayuti rahimahullah, "Qala qad ujibat da'watukuma," telah diperkenankan doa kalian berdua. Pertanyaannya, yang meudoa Nabi Musa, sedangkan Nabi Harun geubaca amin. Tapi watée neukheun lé Allah, "Da'watukuma," doa kalian berdua. Peue maknanya? Ulama yang sangat cerdas memahaminya bahwa ureuëng yang baca amin geukira pula oleh Allah sebagai orang yang berdoa. Andai kata Nabi Harun yang membaca amin hana geukira oleh Allah sebagai ureuëng yang berdoa, maka Allah han geukheun da'watukuma, tapi geukheun da'watuka, doa engkau wahai Musa. Karena Harun tidak berdoa, maka tidak Aku terimakan. Tetapi ketika Allah neukheun doa gata bandua, maknanya kheun Jalaluddin As-Sayuti, ureuëng nyang baca amin pun neugolong oleh Allah sebagai orang yang berdoa. Kheun awak Nasrani, Isa aneuëk Allah. Kheun Nabi tanyoe, kon, Isa ibnu Maryam, Rasulullah, Rasul Allah. Dawa, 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 kheun Nabi bék tameudawa. Jinoe aci bak aneuëk gata, jak gata, peurumoh gata bak lapangan mangat tameudoa. Dalam surah Ali Imran, Allah neusebutkan, "Qul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, tsumma nabtahil." Ci piléh uroe. Tajak gata-gata, tabak aneuëk-aneuëk gata, droe-droe gata, bak lapangan, lôn meunan cit, lôn ba cucoe lôn, aneuëk lôn, sahabat lôn, tameudoa. Mangat jelas, nabtahil mubahalah. Peue beutôi lôn nyang peugah bahwa Isa itu Rasulullah, atau beutôi gata bahwa Isa itu anak Allah? Trok bak lapangan, disebutkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi berdiri. Kheun Nabi, "Idza da'autu fa aminu," apabila aku berdoa, maka kalian baca amin. Keu Nasrani geubaca amin. Keu Kristen geubaca amin. "Idza da'autu fa aminu." Apabila sebentar lagi aku berdoa, maka kalian baca amin, wahai Nasrani. Keu Nasrani Nabi geubaca amin, kon hanya keu sahabat. Kheun Abi Hurairah, uroe nyan hana teujadi mubahalah. Uroe nyan hana teujadi doa kutok-meukutok. Andai kata teujadi doa uroe nyan, sungguh Nabi akan berdoa agar Allah menghancurkan, membinasakan semua Kristen, orang Nasrani yang meyakini bahwa Isa itu anak Allah. Hana jadeh doa. Nyan teungku-teungku nyang dirahmati Allah. Aneuëk mimbar Nabi, aneuëk mimbar Nabi lhée neuk. Ketika Nabi neuék di ateueh mimbar, maka Nabi membaca amin, amin, amin. Sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, pakon neubaca amin hana ureuëng lagoe nyang meudoa?" "Oh, tron Jibril saat nyoe." Jibril berdoa, "Lôn baca amin, bu'dan liman adraka Ramadanan falam yughfar lah." Celaka bagi orang yang mendapatkan Ramadan, dia tidak diampuni oleh Allah. Amin. Kheun Nabi. Yang kedua, bu'dan liman adraka ahada abawaihi au huma. Celaka orang yang mendapatkan salah satu dua orang tuanya atau keduanya, falam yudkhilahul jannah, maka dua orang tuanya tidak menyebabkan dia masuk syurga. Amin. Yang keulhée, bu'dan liman dzukirta indahu falam yusalli alaika. Celaka bagi orang yang namamu disebut di sampingnya, dia tidak mau berselawat kepadamu. Amin. Nabi baca amin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Imam membaca amin, makmum membaca amin. Peue makna jih? Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami ya Allah jalan yang lurus, jalan alladzi yang telah Engkau beri nikmat kepada mereka. Teuh, pertama nabi, yang kedua siddiqin, yang keulhée syuhada, yang keupeuet salihin. Peuet boh jalan nyang talakée bak Allah. Dua nyang talakée beubeujôh lé Allah, ghairil maghdubi alaihim, kon jalan Yahudi, waladdallin, dan kon jalan ureuëng sesat, yaitu Nasrani. Amin. Nam boh talakée. Dua bék geubri lé Allah, jalan Yahudi, jalan Nasrani, peuet beugeubri lé Allah, nabi, siddiqin, syuhada, wassalihin. Amin. Idza ammanal imanu fa aminu, kheun Nabi. Apabila imam membaca amin, maka kalian membaca amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikati ghufira lahum ma taqaddama min dzambi. Orang yang sepakat tiga amin jih dengan amin imam, maka diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi mengatakan, Yahudi paling luwat, paling beuoi kepada tanyoe lhée macam. Nyang peurtama, tanyoe ka na tabaca amin. Paih Nabi, Yahudi paleng beungéh jih keu ureuëng baca amin. Nyang keudua, Yahudi beungéh jih keu kiblat tanyoe. Nyang keudua, nyang keulhée, Yahudi beungéh jih keu ureuëng salat berjamaah uroe Jumat. Datang keu Jumat beramai-ramai untuk salat Jumat, tiga macam yang sangat dibenci oleh Yahudi. Nabi neupeugah dalam hadis, pertama, orang yang baca amin, yang kedua, yaitu orang salat Jumat, yang ketiga, qiblatal lati wajjahna, kiblat yang kita hadap sekarang, yaitu Ka'bah, Baitullah. Sesudah dia membaca amin, hendaknya pula tanyoe mat jaroe. Hana peue-peue mat jaroe jih. Mat jaroe, tanyoe ka lheueh, peue takheun, hubungan tanyoe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan mat jaroe sabe droe teuh. Na salah? Hana salah. Ma min muslimaini, tidak ada dua orang muslim, yaltaqiyani, berjumpa keduanya, fayatasahafani, maka berjabat tangan keduanya, illa ghufira lahuma, kecuali diampuni oleh Allah dosa keduanya, ma lam yatafarraqa, selama keduanya belum berpisah. Bunoe talakée amphon bak Allah dengan istighfar, dengan salat, lheueh seumayang tamat jaroe. Pakon geuamphon dosa oleh Allah, kheun Imam Nawawi hadis nyoe umum. Maka jeuet bak acara-acara, dumpeue acara, meurumpok bak keudè, meurumpok bak lapangan, meurumpok bak masjid, sigohlom seumayang, lheueh seumayang, hana geutham untuk mumat jaroe. Bahkan sahabat lheueh seumayang mumat jaroe dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka nyoe buet-buet tanyoe, teungku-teungku nyang dirahmati Allah, dari jameun-jameun ka tapeubuet. Hana ureuëng nyang tham dan hana tatanyong nyoe teuh dali. Pakon yakin tanyoe bahwa nyoe sesuatu nyang benar nyang ka neuajarkan lé gurée-gurée tanyoe, kon ciptaan daripada gurée-gurée, kon ciptaan ulama-ulama, kon ciptaan ustad-ustad nyang oleh tanyoe pun hana lé tatanyong teuh dali, teungku, teuh dali, teuh dali. Pakon nyan dari jameun keu jameun bahwa nyan sesuatu yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe mantong, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.